Dun, Dun. Èngghi, Bos. Mellèaghi roko' mana? Roko' Surya. Surya. Èngghi, Bos. Bâdâ roko', Cong? Anu, Bos. Roko' Promil, Bos, nih. Oh, padâ, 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 padâ. Padâ, Bos. Abdhina ngampong toju', Bos. Mon kabulâ ta' ollè aroko'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nèngghi, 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 nèngghi. Nèngghi. Ghulâ dâ' kanto ta' ngèbâ. Alhamdulillah. Dul, Dul, Dul. Kopi pertama ya, Rè. Alhamdulillah, telah selamat pulang lagi. Sapora ghâllu, tamu ta' sapora. Gini, Kak Bos. Pasèra nèka? Ano, minta lagi, minta lagi. Minta apa? Minta andi' ya? Orèng ta' andi'. Èngghi, ghulâ orèng ta' andi'. Ghulâ coma ta' ngèbâ, coma ngèbâ lèbâ-lèbâ colo'. Lèbâ sampèyan. Ghi sè nya'-bânnya' ya. Nya'-bânnya' ta' komang-komang ta' anu, rè, tadi. Ghi. Sampèyan napa, Bos? Arèya, arèya. Oh, Bos, Bos. Allah. Roma pasèra nèka? Abdhina kaulâ ngènom, Bos. Bos. Wah, cè' abdhina kaulâ ngènom, Bos, kan, Bos. Wah, cè' ghântengnga. Aro, Pak. Aro, Pak. Anu, kaulâ nyegghâ'. Entar sampèyan nèka. Kaulâ ta' ngènom. Andi' bârâmpa kèna, Cong? Kaulâ otang-otangan. Otang apa? Otang pèssè. Barang belum ada orang tahu satu cerita di sini. Sè lu kita yang obat dan boleh kak itu. Oh, anta anu, sanapa? Ghâghâna ghâdhuwi obat sanapa? Nemmen, Bu Kara. Oh, èngghi ta' napa kaulâ otang 6.000. Kala pèssè bâbâna, anu, di atas tingkat. Nomor 2. Yè, nomor tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Aja ta' betul, duh. Pecat nih, kok lagi aku. Saporana, Bos. Abi. Apa, eh? Udah, hari ini kita beli semen, semen ada lempak. Udah dibelli semen karo tadi. Beko beri bâkto kakè, bâktona 5 arè. Itu bâjâri. Saporana, Bos. Ta' ollè nambah. Sabulân. Udah, pulang deh. Oh, nèka binè kaulâ soro bâgi ka sampèyan. Napa? Nèko nèka pako. Coba. Nèka ka'dimma? Bapak kayak jemput tamu yang ngajak. Besok, boleh dong. Cak. Oi, kakè sèkèn sè dhâddhi kobârèn bâkto polè, sè lulus, butuh bâjâr, anjing, sè rajin, ya. Enga', tinggal bâkto. Berapa tuh, 100? Iya, Bos.